Вӑл 3000 ытла ҫар вӗҫевне тухнӑ, Афганистанри хирӗҫ тӑрусене хутшӑннӑ, Раҫҫейри тата Европӑри чи ҫӳллӗ вырӑнсене вертолета антарса лартнӑ. Сӑмах Николай Гаврилов ҫинчен. Раҫҫей паттӑрӗ, ҫӗршыври чӑвашсен федераци шайӗнчи наципе культура автономийӗн ертӳҫи, Чӑваш Республикин спорт кӗрешӗвӗн федерацийӗн президенчӗ авӑн уйӑхӗн 14-мӗшӗнче 65 ҫул тултарчӗ. Патвар, пур ӗҫре те тӗслӗх кӑтартакан ентешӗн кун-ҫулӗнчи паллӑ саманчӗсем черетлӗ сюжетра. Николай Гаврилов Канаш тӑрӑхӗнчи Янкӑлч ялӗнче ҫуралнӑ. Чылай ача пекех вӑл мӗн пӗчӗкрен летчик пулма ӗмӗтленнӗ. Ҫак тӗллев патне ҫывхарас тесе вӑл 17 ҫултах Сызраньти авиаци училищине ҫул тытнӑ. Унтан вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн ҫамрӑк офицер пограничниксен ҫарӗнче вертолет чаҫӗнче службӑра тӑнӑ. Николай Федорович Афганистанра иртнӗ ҫар ӗҫӗсене те хутшӑннӑ. Унта вӑл ҫичӗ ҫул вертолетпа вӗҫнӗ. Тӑван ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе паттӑррӑн пурнӑҫланӑшӑн 2002 ҫулта Николай Гаврилова Раҫҫей паттӑрӗ хисеплӗ ятпа чысланӑ. Вӑл Раҫҫей Федерацийӗн ҫарӑн тава тивӗҫлӗ летчикӗ, Ленин тата Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр орденӗсен кавалерӗ. Николай Федорович пек ҫынсене летчик пулмах ҫуралнӑ теҫҫӗ. Николай Федорович Гаврилов пирӗн пата час-часах килсе ҫӳрет. Эпир ӑна ялан кӗтсе илетпӗр пирӗн шкулта. Вӑл пирӗншӗн тӗслӗх тесе калама тесе каласан тӗрӗс пулать. Пирӗн шкул ачисем ялан ӑна кӗтсе, кӑмӑллӑн кӗтсе илеҫҫӗ. Пирӗн шкулти уроксене, уҫӑ уроксене, тӗрлӗ мероприятисене хутшӑнма тӑрӑшать Николай Федорович Гаврилов. Аслӑ ӑру ҫыннисемпе те, ачасемпе те пӗр чӗлхе тупма пӗлет Николай Гаврилов. Вӑл чӑваш культурин пуласлӑхӗшӗн те нумай тӑрӑшать. Кӑҫал ӑна Раҫҫейри чӑвашсен федераци шайӗнчи наципе культура автономин тилхепине те шаннӑ. Ҫак тивӗҫе те тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫлать. Акӑ калӑпӑр, вӑл ертсе пынипе Мускавра ирттернӗ Пӗтӗм чӑвашсен Акатуйӗ 87 пине яхӑн ҫынна пухнӑ. Эпӗ пӗчӗкренех ҫак Акатуй праздникне кашни ҫулах ҫӳренӗ. Ҫак праздник вӑл питӗ лайӑх праздник тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен вӑл мир, мирлӗ праздник, ӗҫ ҫыннисен праздникӗ. Тата вӑл питӗ ҫӗнӗ чӑваш ҫыннисене тӗрӗс воспитать тума пултарать. Ҫавӑнпа та ҫак празднике эпир ирттеретпӗр и малалла та ирттерме тӑрӑшатпӑр. Авиацийӗн генерал-лейтенантне Николай Гаврилова сумлӑ ҫынсем хӑйсен пурнӑҫӗсене шанса панӑ. Пирӗн ентеш Раҫҫей Президентне Владимир Путина кӑвак тӳпе илемне кӑтартса хӗрӳ ҫапӑҫусем пынӑ вырӑнсене илсе ҫитернӗ. Николай Федорович халӗ Ми-8 вертолетпа вӗҫет. Вӑл хӑйӗн ӗҫӗпе ҫӗршыври нефтьпе газ тытӑмне пысӑк витӗм кӳрет. Тӗслӗхлӗ ентеш, патвар арҫын малалла та Тӑван ҫӗршыв ырлӑхӗшӗн тӑрӑшас тӗллевлӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова.